Pengen melatih kecerdasan otak anak dengan cara yang lebih menyenangkan? Cobalah berikan permainan puzzle. Untuk anak usia 2 tahun ke atas bisa pakai puzzle balok ya. Dengan bermain puzzle, kita bisa melatih kemampuan problem solving skill anak dan juga dapat melatih sensor motorik halus anak. Nah, ini dia Animal Block Puzzle. Dengan puzzle ini, anak juga bisa berlatih mengenali berbagai jenis hewan. Selain itu, juga disediakan kartu untuk belajar menggambar hewan-hewan lucu ini. Wah, menarik sekali ya. Selamat mencoba.